Are, konatsi kebikok lo ho, laso sarpi lo ho. Ladak si do pu le mati lo ho. Sarpi! Sarpi! Oh, sarpi! Kopisi nangkehang paseloklok ra lo ho. Kapaseloklok ra kalilo. Bara hor bichu pen noklang konatlo bikok ke, ne kachui pu le. Oi, neke pasudet ma phak aphan pidamdet he. Mais tema, kopisi phak aphan kepidet nanglang lo ho. Mais mesen jangje. Oh, pini an cholo de, nening kethi, anpar kethi thelo. Pisi nangning chepathi nanglang lapu la pachot le. Phak aphan ta an pipe, phak athilo ji ke ante. To, to, ho, choklo, chehang iyo na lo, abang narju nonglok lo. Konat tang asomri ta kedam thu julin ha anchotdet pen. Sarpi, konatsi lapu bikok lo ho. Kiri thero det ne sai kedam pulo. Konatsi bithek lang, hem aju sudu poriam deno. Ante. Kopi amonit si bang pamili nangkang nangkang hing lo jo. Asun chepaklang kangchar amonit ta. La mek dom thlap puri ke di boho sita. Lang mitang ele. Laso amonit trek cheng rokom la. Are, kopi amonit lo le jo. Hamo pu kedam ta nang nangkangsi, non kevang ta nang nangkangsi he. Oi ko, nangtha, nangtha. Mangtha ti ko. Kopi akam lo ma ke? Aphrangsi nang ajat alam ningjeje pin pen, dak nidung nangning tha. Eko, kopi amonit mati ko nang he. Hamo kedam ta lason thakthak, non kevang ta lason thakthak he. Ako non nidung nang nidun lun ta lo jo. Ning nek hing hing titi sumuni jo. Kopi pasi amonit ta taksi titi mati ko. Thiru kethitang sumuni ta. Lang no siong ko. Thit ko amonit ta thorong arari. Lahai kang nek hing ke style ko. Kopi athorong ma ko. Alam ta nangpamirak titi ri hala amonit kang nek hing ason he. Thorong pu ke klui rari aphan lo. Monit ta ko la ingnek hing ke style lo. Hai ko dam pon ki. Ba ne ta ko-an si keklui re lang mati ko. Ko-an ne kehensong. Chusma kimi mati ko. Ir monit kele ju. Nangpampur kangklak ha. Are, nang dak si dokok pe he. Ne pen hau pu nangkiri dam jhon ta. Jo, tomon na chidu. Lason ante ho, ong hai jui ram si nang bo. Ne sai klem atangka long-etlo. Ha? Ne ta nai ko pulo hen ta, ne ta kedam atum onglo. Lason ante, pini lo penap lo idam puke. Non dam nang, la 12 baji abus dun nang. To, te ne hadak ne ham la, hadak lai dun ita ho. Ai ta, te dam nang. O neng, neng. O nang bo. Pi akam lo neng nai kevang? Netum ha ne pahem dam-i puti neng, nang tangdun-i pusi nai thanlo. E, kalang ma neng, dunji ante neng ho de, ne khan charju dam la. Oi, tangte mo mo de neng. O ik, ne neng atum along kejui dunji. Konat lo jui dunpo ke? Ne neng apai hem kachedam-i thu ik, ne ta lasi kejui dun-i pu arong le pu ho ha, han pharklung pu bon. E, kalang ma, arong mene arjulong, han pharklung arong pu ke arjulong bomlo. Komantu an lo ante kevangpo ho, vangdap un-e ho, hem ta kam klem bang ave, hala pha an up ning ta dolang. Vangdap hoi no, dun-i dun tame. Vangdap prang pu ik, hala longhong a-an ta up bang ave ke. Da. Jui dun no da ante da, chesik mo da. Den de kedamlo. Oi, to, to. Langme tan, tan bo ko. Oh, ko alai ne dam thoke chosma ta do ko cheso tan ko bang eh. Sita he ko. Hala angbong kedo abang ta okorjang nang na. Lapu adar kedo abang ta okorjang lo ne sarpimar lo ne hala angbong abang ta lo. Ai ko, sita la pini pi ko thang mang si arje me chat le ma. Sita la ke sarpimar lo bang ko. Lason tahai bo. Oi ko. Ante hala pinso ke iklo boyfriend lo ko lake yo. Ai ko. Hala pini pi ko thang lep le. Pini anji pon ko la. La tahai bo. Korjang tin bek lo ne di. Arje me chat le ko. Nang ke korjang asarpimar lo ko, sarpimar lo korjang no lo ke. Oh, than jok to lo ho. Kachepang-e ta pu mate di sok sem sem ma. Damang bon de ho. Dah. Sarpi. Pi mati ho. Sarpi, itum ta don don lon don ason ilam kachedon si kachetong long di. Ahok te ilam ston de chetong long daji ke ante. Aja seta ha bang bang ason don don lon don ke itum kejui dun longlelo. Kejui dam long krai lang mati non an apor le. O te hedi, ha iri sumar korjang ko biluk ha jui dam chot an cholo di itum. Lalo. Onghai. Onghai. Komat atum lo ne ho? Eh, osa atum bo yo.